Isaha zitandatu zirenga ko iminota 11 muri studio za Radio Magatamze FM. Uyu numwanya wo gukurikirana amakuru mu rurimi rw'ikirundi. Tukaba tugira tuyashikirizwe na Felicien BIGIRIMANA. Ndakuramukije Felicien banongera ndagwanikaze. Ndakuramukije Emerine ndabanukije namwe bakunzi ba Radio Magatamze FM nongera ndabaha ikaze murano makuru yo kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 18 ruhuma umwaka wa 2020. Reka n'amakuru yacu tuyahere mu ngingo nkuru ziyagize. Imanza zo kurenga ibigo ziribonekeza ku bwinshi muri Commune Bugarama bigatuma n'abana bavutse batakurikiranwa. Izimba ry'ibitungwa ngo riri monogoje cyane bigatuma mbere n'abayangayanga bagenda bimuka batagira amaragamo kugira ngo barabe ahasumba ahandi aya n'ayandi ni mukanya. Wino muri sanze muri radio Magatamze Turasubiye kubaramutsa tongera tubaha ikaze murano makuru mu buhinga bw'ivyuma ni Richard Ndayizigene watuma amajwi abashikira neza inkuru imwe ukwayo. Reka no makuru yacu tuyahere mu gisata c'ubutungane. Imanza zo kurenga ibigo ziri monogoje ngo ku bwinshi muri Commune Bugarama bigatuma n'abana bavutse bataronka ikibakurikirana. Habona Imana Reya asanzwe arongoye sentare y'intango akagira ko atwiganira kubijanye n'amadabu benshi ko batayatanga sentare itarinze badukira ngo yishikire kumuhana. Akaba yavugiye kuri mikro ya mugenzi wacu Jeremy Ndayikeza. Reka tumutege yomi. Wacha ntibashobora kuyitaba neza ariko ku kuntu sentare nayo nyene isanzwe ariho ikora uburyo bwo gukoresha ibikorwa bya sentare turagerageza tukaza turabasanga muhiri wabo kugira ngo dutunganye nayo mahadawa yaturiye. Mu bisanzwe ngaha muri sentare y'intango ya Bugarama dufatiye nuko turi ku kiyaga ca Tanganyika ahanini imanza nyinshi twakira ni imanza zo kurenga ibigo, imanza z'amadeni. Mu bisanzwe nko kibazo c'amadeni abanyagihugu baragerageza kuyariha kubera ko ubuye tufise ingingo yuko dushira kukiza imanza z'amadeni. Ikintu kitubangamiye cyane ni kibazo cyo kurenga ibigo no kuvyara inda z'indarutse abana bakabura abavyeyi babaki. Turavye ko tukiri mu kwezi kwa kabiri imanza zihari si nyinshi cyane turavye nkizo ku mwaka uheze muga ku mwaka uheze mu kwezi nk'uko imanza zari nyinshi cyane ariko ubu turavye biriko biragabanuka bukebuke. Reka mano makuru yacu tuyabanzanize mu gisata c'iterambere. Ngo izimba ry'ibitungwa ngo riri monogoje ngo abayangayanga bigatuma bagenda bimuka barondera amaragamo kugira ngo barabe ahasumba ahandi. Sinzi nkayo Aniseti numwe mu bakora uwo mwuga akorera mu mwuga muri zone Minago agashima cyane ko akazi kiwe kamutungiye umuryango akagira ko anasaba leta ko yo kwiga ukuntu ibitungwa vyogwira. Akaba yavugiye kuri mikro ya mugenzi wacu Ciza Jean. Reka tumutege yomi. Sanzwe ndi muyangayanga nkorera ngaha aye mu Minago ngakorera ku magara no ku rutumo. Hanyuma akazi kacu kamisi yose nako twige no kuyanga nta wundi mwugo dutunze. Hanyuma mu mbuga rimwe twige akazi kacu zikuri karagoye twige hari ikintu kirekire kiduhambariye kijanye n'ibitungwa dusanzwe dukoreramwo umwuga wacu mu kudandaza. No kuvuga mbwe inka aho hambere hahise zaziguritse mu uye ntazo zirazimvye. Inka yahori gugu miliyoni ubugugu miliyoni 2 miliyoni 3. Rero twege tubaze inka ziraduhombera. Hanyuma twege rero nk'ico twosaba leta yogerageza turabira ukuntu inka zoboneka mu Burundi na cyane kugira ngo turonke inkama tuzidandaza abene igihugu. Kuvuga umwuga jewe ndawumazemo nk'imyaka irenga 13 14 uko. Jewe nihereye ko umwuga nta kindi kintu kintunze atari umwuga ni untunze ni kandi urafitiye akamaro kuko niwo hanini untungiye umuryango kuko naho ntabaga ngende ku ibago nsi akabago abana barajya. Tugiri mu gisata c'iterambere nyene ngo abadandaza bo muri Commune Muhuta zone Gitaza ngo barashima cyane ko akazi kabo kagenda neza nkuko tubishikirizwa na Savyimana Leonard akagira ko atwiganira ko Commune Muhuta naho nyene yaronkera akoyoko. Akaba yavugiye kuri mikro ya mugenzi wacu Eliane Kwizera. Reka tumutege yomi. Nkuko bisanzwe ibintu bijanye n'amasosiyete musanzwe mubizi harabaho
abo twita nk'abanyamitahe, ariko uko vyubatswe ngaha muri komine yacu ya Muhuta biranyuranye cane no mu yandi makomine agize igihugu cacu. Nkuko hariho benshi bigeze kuza kutubaza ingene dukora, birabananira ingene bashobora gukora mu ntumbero y'ingene dukora, kuko ugiye kuraba yaba umudandaza akorera hano afise inyungu kuko afise akazu akoreramwo, naho ibisigaye navyo nk'umwimbu utozwa mu bisanzwe uhabwa komine. Kwabaye ukugira ngo bafashe komine ingene yo kwinjiza amafaranga bitagoranye, kuko vyagiye biraba kenshi mu myaka yahera wasanga amafaranga atinjira mu gihe ca komine nkuko bitegerezwa. Rero imvukira inararibonye z'ikomine zarakoranye, hari mu mwaka wa 2010 ushira na 11 barashiraho icitwa urwego canke isosiyete yoza irafasha kugira ngo umwimbu wa komine wegeranywe neza bitagiye birabamwo ingorane. Kandi kugera kuri iyi saha ndiko ndavuga canke uyu munsi n'uyu mwaka komine yacu ndizera neza kandi ndabizi neza ko ishima no mu maraporo yayo ibona ko ibikorwa bigenda neza nkuko vyanagaragaye hirya no hino. Mubona hari nk'ibintu vy'amashira hamwe ariyo ma association sanga yarakuweho kubera yagenda akora nabi, ariko ndazi neza ko muri komine Muhuta bitagenze uko mu myaka yose twagiye turakora. Akabari na hano rero amakuru yacu arangiriye. Reka dushimire mugenzi wacu ari mu bihinga bw'ivyuma Richard Ndayizigiye. Reka twongera dushimira nabo bose baduteze yomi. Reka nitwo kwibagira no gushimira abari mu ruganda badufashe gutorokana ano makuru. Nanje Felicien BIGIRIMANA yabashikirije nababwiye ati naho ubutaha mugiraho muba mwubahwe. Ngwino muri sanze muri radio magara tamze fe